Isagot mi kada kayo ti istorya Ana Paul 1. Ambush. Tampok itang aldaw iti panakiga sanggasa ti mortal a hero. Dito'y drama Ana Paul 1. Alipugpog! Anya mana na pasat ti Pilipinas, ti ayan tapok. Sigun iti mapa apong, ken iti mensahe adimteng, kabayatan ti panagdalyasat ta. At data ita iti may sa akabakiran iti Mindanao. Anya? Iti lugar nga ayan dagiti agisinsin na iti ulo. Mabuteng ka apong? Ay, sus. Asino ti sana mabuteng ka dagiti agisin na iti ulo. Saan basta maisina ti ulo ti may sa atao no nasiglat, apong? Doa muna ti aglisi, wenno lumiklik iti disgrasya, wenno riribok. Angam saan tamat alumiklik-lik iti riribok. No di kat sapsapulan tan sa amatan. Saan apong? Weh, Kapya tiga puna, no apay ang nakagtinta ditoy. Kaya't ti tumulong, para iti panagari ti kapya kental na. saan na mapasamak day takapya kental na. No sungkaak ti mapaspasamak iti agdama. Ay awanan ti makunakapya. Basta tulungan ta dagiti rebeng na ang matulungan apong. Papanantang harudan. Aguray ta iti gundaway. Ay, At dalang iti asidag ti kampo dagiti soldado. Makikadwata kadakwada. Sino kayo? Anyat araramidin nyo dito kampo? ay, Kaya't may ti tumulong iti misyon, sir. agpaiso ti kinuna ti apok, sir. Agmawa yung samet ng dagitoy. San kami ngagmauyong, sir? Napudno kami iti imbagami. Tumulong kami iti pan nakapaksyat dagiti bumusbusor iti gobyerno. Amangan no espya kayo, ha? Ay, saan, sir? Di kayo mga lilaw. Hala, pumano kayo? Delikado ti pampanunutan nyo. May pasubo kami laeng. Saan, sir? Tapno amoyo. May sak a veterano iti may kadwa agubat ti sa ngalubongan. Ay, adwa tinapatay ko iti apon. Awanan, agkabahon da ito alakay. Hala, papanawan nyo idan, men. Well, sir. Pagawidin nyo dagito aglolo ang mapukpukaw ti limbong ti panunuda. Yes, sir. Umay kayo. Sumulot kayo kanyak, ta itulod kayo aging kayo ti dakkel arwangan. Agawid kayo ni ti balayo, tapno natalget ti biyagyo. Ipasigurado mi, matulungan da kayo tapno maparmekyo dagiti kabusor. Ken tapno maispalyo ti hostage da misyonaryo. Anyat kinunam? At da hostage dagiti kabusoryo. Ket nagbunto-buntog kayo iti operasyon. Amangan no, baginan tulangin ti makita yo. Anyo? Nga mala, pumanaw kamin kan apong ko, ta isumot ti kayat yo. Ngam siguradun nyo ang maispalyo si bibiyag di hostage. Anya, pailat arami den tangay ditoy. Saan met amamati yo opisyal kadata? Saan aga po tadida na mati kada taapong? Ket pumanaw tamutan akas iti kayat da. Anya, Ituloy tati panggap ta. ang delikado. Saan da tamat ngay nawat ang makitinulong kadakwada? Awan ka diti panagtalek mo kanyak apong? Ha? Ay, Nalipata mo na niya. Noan niya ti kabailak nga aramidan. saan ko nalipatan? May saka ngay mortal. Saan ka agagangay a tao? Adaan kay ti pan nakabalin. Maminsa nga pulo ang napigpig sa ti panagkitam. No may dilig iti kabalan ti may sa agagangay a tao. Kasta mo ti panagdengeg mo. Ay, unak no nalipata mo apong. Dagita pan nakabalin ko ti maaramat. Ket agsagana ka. Gapot agbalin ka akatulungak iti amin nga aramidak. Wan mat ha? Sana question ti kinalakay kon. Takabalak pa lang ti makirangat iti mano-mano. Ngam saan ka ang makirangat iti mano-mano apong bubod. Nudikat, sikat ti mangispal iti hostage. At daan ka iti na idumduma a kinapigsa. Iso ti aramatam ita. Anya? Masapul ang maisalakan di hostage, apong.
Kat maisalakan, babain ka data. Naggapgapuan nga tangag paiso dyan lakay kan tagtutuba akong di presenta tumulong. Dahil tati, sante yung mo, sir. Kat, nakita yon no sa dino tinagturungan da, iti ipapanaw na dito'y kampo tayo. San, kakasano? Kasla damat nagpukaw ng asok. Apaman na nakaruwar da iti kampo. Anya? Kasano da ita? Kalata saan mida na nakita, sir? Sir. Iswa saan sakit ya gagangay at tao dagi jay. Paiso. Tanya ta kuma. Kuha, sir. Ano tiyan mo tayo no? Inkanto dagi jay. Wanyan paiso, sir. Paiso. Adula amin nasasawin nyo. Paiso. Kada ka di pa'y inkantado dito'y. Sir. Pasig ka kanalbong timang mangag iti kabambantayan. Kan iti dandani amin na napasit ti Mindanao. Panagkunak, napakigtutan ng dagiti inkantado. Kat pimanaw dan ngayon madayo. Sabagay, sir. Paiso. Napakigtutan ng dagiti agnana dito nga inkantado. Isungawan mo itong dagiti makunkunaan na inkanto. Moderno itan di panawan. Uwan, sir. Uwan, Okay, men. Agsagan na kayo. Para iti pa nagpatrolya tayo. Apong, adda pang tadagiti kabusor. Patayin dan je hostage. No awan ti kwarta ang maipatulod ka dakwada. Ha? Ket iso day tatiga puna nga data dito'y kabakiran. Apag gugubatan. Ha? Apong, Apay, apo. adda mang kung anabaab. Wenno sa uti tattao. Grupo da apong. Sino da? Mailasin mo ka de. Kabusor. Ha? Anya ti aramiden ta? Agpakita ka kadakwada apong. Ha? Ay, apo. Mga no isi na dati ulo. Nasiirib ka apong. Nakalasat ka idigubat. Amok. Saan pa nagkupas tilaing mo itigubatan apong? Anya? Ay, kwa. Asigagdan apong. Ha? Agpakita ka kadakwada. Agsarak tantong iji kutada. Ha? Ay, kulas. Ay, inya dayon ti alipugwag. Kasano da ito yan? Si Kalakay. Agsaw ka pudno. Ay, pangaasyo ka di Agsasawa kiti podno. Nayaw awanak. Anyo aramiden mi ka. No maamuan mi kabusor da ka. Di oray isinayo ti... ay saan? Ay pangaasyo. Ay, puwera maisina ti ulok Puwera. Ay, mabutengak. Mabutin ka, maputulan. Pangaasyo. Tao kayo makit-kita. Agpakatao kayo kadi pangaasyo. Saan kami matdakos unay tao ka? Ay, thank you. Ay, agyaman na. Kakadwa. Ikuyog tayo jay kuta da ito'y lakay. Imbagla da para kudkud iti nagatal. Dapan. Wen, Ragrahig. Dapan ko. Ay, agyaman na apo. Amati kami iti imbagam nga awan kadwang. Isu nga sanda ka nga bilang nga balod mi dito'y kuta. Ay, agyaman na kano kasta. Hindi mo gamdun ti aglibas. Napalawlawan to'y ayan mi ti gwardya. Di teleskopyo ti armasda. Kat makita da dagiti rumaot na kabusor. Nga uray no adayo da pailaan. Kat awan to makatulungkan ka no mangipakita ka iti saan mi akayat pagari. Ay, wan! Di kay madanagan. Ay, para kudkodak lang iti nagatuladapan mo. Amo. Kasta ti magusto pagari. Umamo ka dagos. Agplastara. Kat rugyamon ti trabahom. Kudkudam dagiti dapan ko. Ay, agyaman na. Nakaturogan da iti kudkodak ti dapan na. Aginayadak at umakdar tapno saan amasinga. Mapanak agtugaw iti adayo basit. Agpaliwak. Masapol nga wan madlaw datig na iko. Panggap wanda nga agaatap iti made. Talo babay ti agtutong-tong iti sirok ti kayo. Ay, aginayadak amak na. Mapanak iti ayanda.
Babalasang! Kumusta kayo? Nakigtot kayo? Ay di kaagbutan kanyak. Saan nakakabusor? Agkakadwa tayo. Ama, sino kayo? Ha? Anyat ka dayo dito eh. Anyat ar-aramidan nyo dito eh. Anya kayo kadi? Hostage kayo? Wano? Ispya? Kwa? Awan ka dagiti imbagam. Siyak ni Bubod. Mabubod kunayo kanyak. Siyak di pa nakaamayo ditoy. Ama bubod. Kaya't minti makapanaw dito eh. Amangan no matulungan na kami. Ha? Ay, ang sasaw nga tay tipod no day tay babae. Gusto di ko natin kaduhami. Kaya't minti makalapsot iti ikot dagiti ng hostage kada kami. No kasta? Hostage kayo? Ang nakawaywaya kayo mat. Awan mat tali. Nang rigpon kada kayo. Hostage kami ang nagbalinan nga asawa da. We, Saan kami na makapanaw dito eh? Aging kat saan pa'y anaparmak dagiti bumusbusor iti gobyerno. ha? Imbag ta saan da kayo anasikugan? Kipit nga me na makitak dagita buksit yo. Nagado ang makitam kada kami, dagiti pa'y buksit mi, di kaunaan ang nakitam. Ha? Gagangay day tayo ti lalaki. Sa bagay. Ha? Di kayo natagari. Kumikita dito ti kwardyang agnagan iti budad. Ay, paliwan na kayo. Na, umayan. Dagasan ti atap na kada tayo. Agsagana tayo amin. Ang mga nukan lahat manin di papanaw tayo iti dahi ti akuta. Gusto ka. Ang mga no umakar tayo manin adi na oras. Ang sagana kayo iti papanaw tayo dito, iti anyaman nga oras. Saan tayo amang namnama, iti panagbaligi dagiti mga ambus. Adagiti agturong dito yung ano formado. Sir, Mambos dagiti soldado. Dakasan. mga pagari, mga baril. Matulungan na tayo lagi dyan. Uli mo dati. Kaasi damot. Numatay damanin akas kadagiti imunan akakadwada. Awan maaramidan tayo. Sandali. Agtali na tayo nga asawa dagiti kabusor. Numaambos manin dagiti umay mangisalakan kada tayo. Ay, kasi kayo gayam. Magatid sa Jak magatid. impagaro pa babae ti hosted sa gagarami. Anya ti kinunam ama? Ha? Ay, awan day. Awan day, kay balasang ko. Men! Adata yon. Agsagan na kayo. Amangan kit din no adda... Ha! Ambus! Kumilip kayo! Lumaban tayo! Inutan na mapaltugan amin nakakadwak. Masapol ang makalibas ang... Kawansan ti mabati kadagiti kakadwak. Dinoy! Dinoy! Ops! Sino ka? Hindi ka na magaling. Alam, maibos kayo. Nagpamayan tayo. Alaag termas na tayo nakadwang. Peter, sakmat itong hirap. Nagdiay nga pumaltot. Adun pinapasag ka kabusol. Agalerto ka, di nakbuyaan. Adupay dagiti kabusol. Wen! Ito na oh. Nagsardengan ti nakaadado nga uni ti paltog. Nalpasan ti enkwentro. Makapanaw tayo dito eh. Sapay ko ma. Mapasama ko akasta. Ay, idaw-dawat yo akasta. Agkararag kayo kitde. Urayan tayo, no anya ti bagada kada tayo a resulta ti gobat. Ha? Ila tapimbig sa tipol oy ti angin. Ni Agilos? Isulakit di ti paspasimudag ti angin. Anya ti kayat mo asawan ama bubod? Asino ti bagbagam nga agilos? Ni Prinsipe Agilos. Agtig na kayo. Gatay. Pumanaw tayo dito eh. Ha? Nagtaaran ang lalaki. Wow! Nagtaaran! Ala! Pumanaw tayo dito eh. Ay! Inakit na tayong talipagpag! Narnakan pa ila iti turok dagiti talwa babae. Bayan tayo da makainanaapong. Apag isunto ang makarinda.
Inton dumteng dagiti kakabagyan da amang sukon kadakwada. Ket dagijay nga takin misyon iti pan nakaispal dagita babae. Anya ngay nga tan tinapasama kadakwada. Mamantay ito, baba ni ti damdamag iti radyo ken dyaryo. Ket anya ita Prinsipe Agilos. Natulungan tan dagiti hostage. Naispalmat tan dagiti daddumaan na ambush. Awan to ti malagip da, may papan kadata. Ay, anyan tungarod ti sa wenda kadagiti manginterview kadakwada. Saan ta na panunutan da ita? Agsublitan iti nagapanta, apong bubod. Ditan gagayem, tinaghibusan ti tampok na istorya itangal daw. Iti pannakigasang gasa ti Mortal a Hero. Ito'y drama Anapauluan. Alipugpog! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Ganiti madireksyon, Kirby Riliera. Sound effects, June Rebutaso. Musika and computer recording technician, Mark Molat. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng istasyon. Alipugpog!